Pemirsa, hujan badai yang melanda wilayah Kota Depok mengakibatkan seng atap rumah warga tersangkut di kawat listrik aliran atas di stasiun Citayam. Akibatnya perjalanan kereta komuter lain dari stasiun Depok menuju Bogor terhambat selama 1 jam. Hujan badai melanda sejumlah wilayah Kota Depok, Jawa Barat. Peristiwa ini membuat perjalanan KRL komuter lain dari arah Bogor menuju stasiun Citayam mengalami antrian. Petugas teknisi PT KAI yang tiba di lokasi langsung melakukan evakuasi atap seng yang tersangkut di listrik saluran atas stasiun Citayam. Skala kecil angin puting beliung ya. Terus tadi ada insiden asbes baja ringan hollow itu nyangkut di kabel rel kereta. Itu dari mana bang, atap itu? Kemungkinan dari warga sebelah ya? Ya sedikit terlambat, cuman saya ini nunggu lancar baru naik. Ada sekitar berapa jam bang? Ini kurang lebih setengah jam. Usai proses evakuasi, perjalanan kereta komuter lain pada kedua arah pun kembali normal. Dari Depok, Jawa Barat, Yung Rizky, iNews melaporkan.